¿Cómo están, parceros? ¿Cómo va todo? Feliz día y bienvenidos a otra lección de español para ser fluent with Fuentes. Yo soy la profesora Fuentes y el tema de hoy es conversación sobre el clima. The topic of today is conversation about the weather. To start, let's divide the expressions about the weather into 4 categories. My favorite thing to do. I love to organize information. I will explain it first in English. In the category number 1, we mention an action in progress. So we say the expression it is plus a verb in progress. For example, it is raining. In the category number 2, we mention the existence of a weather condition. That's why we use the expression there is or there are plus a noun. For example, there is rain. In the category number 3, we describe how do we observe and feel the weather. So we use the expression it is plus an adjective. For example, it is rainy. And in the category number 4, we mention our predictions about future weather conditions. So we use the expression it seems like plus it is going to plus an infinitive verb. For example, it seems like it is going to rain. Let's review each category. In Spanish, we use the following expressions, which you will see organized in the following chart. For an action in progress, acción en progreso, we say está plus verbo progresivo. For example, está lloviendo. For the existence of a weather condition, existencia de una condición climática, we say hay or hace plus sustantivo. For example, hay lluvia. For a description of how we observe and feel the weather, descripción de cómo observamos y sentimos el clima, we say está plus adjetivo. For example, está lluvioso. And for predictions about future weather conditions, predicciones sobre futuras condiciones climáticas, we say parece que plus va a plus verbo infinitivo. For example, parece que va a llover. I know. What is I? What is hace or what is verbo infinitivo? And how they are related with weather. I means there is, but also means there are. For example, if you go outside and see snow, you can say hay nieve. Hace means it makes. It doesn't make too much sense, but just imagine that nature makes weather conditions. For example, think about this sentence. Nature makes heat. That in Spanish is hace calor. And verbo infinitivo means infinitive verb. The infinitive form is the basic form of the verb. It's the version of the verb you will see in the dictionary. An infinitive verb in English is usually preceded by the word to. For example, to rain, which is llover, or to snow, which is nevar. Now, we're gonna go through each category and each expression. I'm gonna say every expression first in English and then twice in Spanish. One time slow, so you can repeat after me, and other time fast, so you can listen how we say the expression normally. Prepare your mind, take some notes, and enjoy the learning. Here we go. Categoría número 1. Acción en progreso. Today, hoy, hoy. It's raining. Está
lloviendo. Está lloviendo. It's snowing. Está nevando. Está nevando. It's hailing. Está granizando. Está granizando. Categoría número 2. Existencia de una condición climática. Today, hoy. There is sun. Hay, hace sol. Hay o hace sol. There are clouds. Hay nubes. Hay nubes. There is wind. Hay, hace viento. Hay o hace viento. There is rain. Hay lluvia. Hay lluvia. There is snow. Hay nieve. Hay nieve. There is fog. Hay niebla. Hay niebla. There is heat. Hace calor. Hace calor. There is cold. Hace frío. Hace frío. Categoría número 3. Descripción de cómo observamos y sentimos el clima. Today, hoy. It's sunny. Está soleado. Está soleado. It's cloudy. Está nublado. Está nublado. It's hot. Está caluroso. Está caluroso. It's cold. Está frío. Está frío. It's windy. Está ventoso. Está ventoso. It's rainy. Está lluvioso. Está lluvioso. Categoría número 4. Predicción de futuras condiciones climáticas. It seems like. Parece que. Parece que. Today, tomorrow, this week. Hoy, mañana, esta semana. Hoy, mañana, esta semana. It's going to be sunny. Va a estar soleado. Va a estar soleado. It's going to be cloudy. Va a estar nublado. Va a estar nublado. It's going to be hot. Va a hacer calor.
Va a ser calor. It's going to be cold. Va a hacer frío. Va a ser frío. It's going to be wind. Va a hacer viento. Va a ser viento. It's going to rain. Va a llover. Va a llover. It's going to snow. Va a nevar. Va a nevar. How are you doing so far? Simple, right? Perfecto. Now, when we ask about the weather, this is the most common question. How is the weather today? How is the weather tomorrow? How is the weather this week? Let's ask in Spanish. ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima mañana? ¿Cómo está el clima mañana? ¿Cómo está el clima esta semana? ¿Cómo está el clima esta semana? Now we will continue with practice. I will make a question in Spanish and you will choose from the options the best way to answer. Are you ready? Let's start with actions in progress. ¿Cómo está el clima hoy? Está lloviendo. ¿Cómo está el clima hoy? Está nevando. ¿Cómo está el clima hoy? Está granizando. Now, answer these questions about the existence of a weather condition. ¿Cómo está el clima hoy? Hay nieve. ¿Cómo está el clima hoy? Hay sol o hace sol. ¿Cómo está el clima hoy? Hace calor. ¿Cómo está el clima hoy? Hay viento o hace viento. ¿Cómo está el clima hoy? Hay niebla. ¿Cómo está el clima hoy? Hay lluvia. ¿Cómo está el clima hoy? Hay nubes. Good job! Now, answer these questions with descriptions about how we observe and feel the weather. ¿Cómo está el clima hoy?
Está soleado. ¿Cómo está el clima hoy? Está nublado. ¿Cómo está el clima hoy? Está ventoso. ¿Cómo está el clima hoy? Está frío. ¿Cómo está el clima hoy? Está caluroso. ¿Y cómo está el clima hoy? Está lluvioso. Great! And let's finish answering questions about predictions of future weather conditions. ¿Cómo está el clima hoy? Parece que va a estar nublado. ¿Cómo está el clima mañana? Parece que va a ser frío. ¿Cómo está el clima esta semana? Parece que va a ser viento. ¿Cómo está el clima hoy? Parece que va a nevar. ¿Cómo está el clima mañana? Parece que va a estar soleado. ¿Cómo está el clima esta semana? Parece que va a ser calor. ¿Y cómo está el clima hoy? Parece que va a llover. Well done. We have finished. Remember, I and hace are words commonly used with weather. I show you in this lesson in which phrases we use one or another. Also, it's easier to classify our expressions about the weather according to what we are trying to say. Feel free to combine all the expressions according to the weather condition. In this lesson, we reviewed the expressions related with an action in progress, the existence of a weather condition, descriptions of how we observe and feel weather, and predictions of future weather conditions. If you learned something today, please hit the like button and share this video with someone who'd want to be a good parcero and speak Spanish. Comment below which other topics do you want me to explain and I will prepare a lesson with exercises. Gracias y hasta luego.